Көптің көңілінен шыққан мечта дүкенде желісі жазғы маусымдағы жеңілдіктер науқаны өтетін хабарлайды. Аталмыш акция маусымның 8-нен басталып, 14-не дейін аралықта ұйымдастырылмақ. Жеңілдіктер дүкен сөресіндегі барлық тауарларға беріледі. Теледидар, компьютер, ноутбук, ұялы телефон, кір жуатын машина мен ас үйге қажетті техниканың алуан түрін қалтаға салмай сатып алудан қапы қалмаңыздар. Сондай-ақ мечтадан тоңазытқыш сатып ала отырып 10% кэшбэк алуға болады. Уважаемые жители и гости города, құрметті Орал қаласының тұрғындары мен шаһар қонақтары, сіздер үшін маусымның 8-нен бастап 14-і аралығында жеңілдіктер науқанын ұйымдастырамыз. Акция аясында екінші тауарда 20%, үшінші техникаға 50%, төртінші тауарға 70% жеңілдік қарастырылып отыр. Және дүкеннен тоңазытқыш сатып ала отырып 10% кешбек алуға болады. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкенде жерлесе, сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырым Датов 11 мекен жайында асыға күтеді.